incwadi abaseFilipi chapter 3. Sizacela ke umama asifundele egameni likaYesu. Philip chapter 3 sizaqala ke phaa verse 8 siphele phaya verse 10. KabaseFilipi chapter 3 isihloko sithi ulangazelelo lukaPawulos lokubandonye noKristu. Verse 8. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu inkosi yam, endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndimzuze uKristu. Verse 9. Ndifunyanwe ndikuye ndingenabo obam ubulungisa obo basemthethweni, ndinobo bungokukholwa kuKristu, ubulungisa ke obuphuma kuThixo ngalo ukholo. Verse 10. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe, nokuba ndibe nobudlelane naye ngeentlungu zakhe, ndifaniswe nokokufa kwakhe. 11. Ukuba ndingade ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bangcwele namhlanje sisikhona ukuzokhonza inkosi. Kuneli lizwi ke endirhalela ukuthi sike sabelane ngalo namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Simva apha ke uPawulos egcwele lulangazelelo lokuba ntonye noKristu. Hallelujah. Endikholwayo ukuthi ubani nobani okhona okholwayo unalo olulangazelelo lokuba ntonye noKristu. Hallelujah. Uthi ke phaya verse 8, ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu inkosi yam, endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndimzuze uKristu. Hallelujah. Sibuka ke bangcwele apha umpostoli uPawulos enezinto azivezayo. Hallelujah. Ekulangazeleleni kwakhe ukuba ntonye noKristu. Kucacile ke ukuthi bezikhona izinto okanye bezikhona izimo ebezingamile empilweni yakhe, ebezithatha njengezinto ezibalulekileyo empilweni yakhe. Hallelujah. Kodwa ke ngokusimva esithi ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu. Hallelujah. Uthe uPawulos akufikelela ekumkholweni uYesu, akufikelela ekwazaneni naye uKristu, wabuka ukuthi uKristu ungoyena owongamile. Hallelujah. Ungoyena obalulekile, ungoyena opheleleyo empilweni yakhe. Wajonga bekunezinto ebezixelela ukuthi okunoku kubalulekile, okunoku kuyinzuzo empilweni yami. Kodwa ke ngoku uthe asokwazana noKristu Yesu, wenza isigqibo sokuthi ndifumene obona butyebi, ndifumene oyena mntu empilweni yami obalulekileyo, ndifumene oyena mntu okukwanela, ndifumene oyena mntu opheleleyo, ndifumene oyena mntu onamandla kuzo zonke ezi zinto ebendizijongile. Hallelujah. Kubalulekile ke bazalwane sesikhona endleleni yokukholwa sigcwale nathi lolu langazelelo lukaPawulos. Hallelujah. Ngoba xa untonye nomuntu usazana naye kakhulu, kuba nezinto qonba xa ndingahlala kule into ndakuphulukana nalo muntu endimaziyo, nalo muntu endimthandayo, nalo muntu ofike wayinto yonke empilweni yam. Hallelujah.
ndisahlabelela nomhlabelelo othi ukuko konke empilweni yami, haleluya, uyinto yonke endiyidingayo empilweni yami, haleluya. Nami kongame oko empilweni yami ukuthi uYesu Kristu ufike wakukwanela, ufike wayinto yonke empilweni yami, ufike waphelela. Yingakho ndithi noba ndijongile, noba ndihamba, noba ndihleli, ndibuke uKristu ongoyena opheleleyo, haleluya, ongoyena ongamandla, ongoyena osisiqalo onosisiphelo. Ndibuke ukuthi ubabona butyebi obupheleleyo empilweni yami, haleluya. Bazalwane, sisekhona apha ngentla kwezivesi ezingentla simbona umpostoli Pawulos ezibalula izinto ebeziyinzuzo kuye nezinto ebezimenza abe nebhongo aqhayise ngazo, haleluya. Ude athi phangentla ndingumHebhere wamaHebhere. So ukuthi unebhongo ngalento yoba engumHebhere, uyazazi ukuthi ungumHebhere phaqa kunezinto ebezibhenefitha ekubeni abe ngumHebhere, kunezinto ebezifumana, kunezinto ebeziyinzuzo kuye, haleluya. Kodwa uthi pha kuverse 7, ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum, zona ezo ndazibalela ekuthini ziyinxwaleko ngenxa kaKristu, haleluya. Ndizothi ke bangcwele namhlanje kumele kube khona into esizidilizayo, haleluya. Kumele kube khona izinto esohlukana nazo, haleluya. Kumele kube khona izinto esizichithayo empilweni yethu khona ukuze sizoba ntonye noKristu, azoongama empilweni yethu, haleluya. Kumele kube nezinto esizithatha ngoba ziyinkunkuma noba beziyinzuzo kangakanani na, ngoba ungafumanisa ukuba kunezinto eziyimiqobo empilweni yethu ezisenza singakwazi ukufikelela ekumazini kahle uYesu, esingakwazi ukwazana naye ncakasana ngenxa yezinto ezisibambile, ngenxa yezinto esithi sizijonga sicinga into yoba ziyinzuzo, sicinga into yoba zibalulekile. Ngoba siyeva ke ukuthi kunezinto kumele sizilahlile, kunezinto kumele sizishiyile, kunezinto kumele silibele ngazo, kodwa sazi ukuthi sincamathela kuYesu Kristu abe yinto yonke, abe kuko konke ezimpilweni zethu, haleluya. Kunezinto esingeke sikwazi ukweqa, haleluya, sifikelele lapho kumele sifikelele khona, ezisimbise endaweni enye ngenxa yoba sibambelele kuzo, ngenxa yoba inhliziyo yethu inamathele kuzo. Kodwa namhlanje sizoxelela ukuthi kumele sishiyile, kumele sincamile. Kunezinto mhlambi onokuthi xa uzibona uciba zibalulekile, kanti phambi kobuso benkosi azibalulekanga. Akudingayo uYesu ukuba wena uthathe isigqibo sokuza kuye, sokuncama konke, sokushaya indiva konke, sokujonga okubalulekileyo phakathi kwakho nezi zinto, haleluya, phakathi kwenkosi nezi zinto, haleluya. Kunezimo mhlambi ezisibopheleleyo nezisibhijeleyo ezisenza ukuze singabi free ekumkhonzeni ubawo, ezisenza ukuthi sihambe sisima, haleluya, singazi ukuthi kumele siqhubelekile ngoba kukhona izinto ezingavumelani nentando yenkosi, haleluya. Noba zibukeka ukuthi zibaluleke kangakanani na, noba zibukeka ukuthi zinhle kangakanani na, kodwa kuyafumaniseka ukuthi azimelene nentando yenkosi, haleluya. Namhlanje bangcwele kumele sijongile ukholo lwethu ukuthi uKristu Yesu simbeka ndawoni na, uphi empilweni zethu, haleluya. Ububomi bethu na, noba uyisecond option, haleluya. Ngoba kufuneka sijongile ukuthi ekuphileni kwethu sesihleli nefamily zethu, sesihleli necolleagues zethu, sesihleli apho sihleli khona, kodwa mababuke umfanekiso kaKristu ukuthi babuke ukuthi lo muntu noba sihleli naye kodwa akafani nathi, akaphili nje nathi. Ezo zinto ke zenze zibangela into yoba singakwazi ukucompromise, haleluya, ngenxa yenkosi.
singakwazi ukuziqengezelela ngenxa yokongama kokuyazi inkosi ezimpilweni zethu. Haleluya. Xa usazana naye zikhona izinto ozidilizayo, xa usazana naye zikhona izinto ozincamayo. Haleluya. Noba ubuncamathele kangakanani kuzo, kodwa xa kuthiwa no kule into uyayincama ngenxa yokongama kokuthini, kokumazi yena uKristu Yesu. Haleluya. Bazalwane, ndijonga ndiyabuka ukuthi siphila kwixesha lokugqibela. Haleluya. Noba ubani ke mhlawumbi engazuyikholelwa loo nto leyo, kodwa kudingeka ukuthi elowo nalowo makazazi uba umephi, makazazi uba ukweyiphi indawo. Haleluya. Ngoba kunomhlabelelo othi ndingasuka endaweni yami yokulinda nokubi mimoya ivuthuza ngamandla. Haleluya. Kumele simile endaweni yethu yokulinda. Haleluya. Silindile bazalwane, ngoba ukuthi yabo usilinde siphi. Haleluya. Silinde siphi? Ngoba silinde ngovuyo lokuba sikuKristu. Kodwa ke ngoku ukuye na, ukunye naye na, unobudlelwane naye na, uyamazi na ncakasana. Ngoba uba kunezinto ezikubambile siza kuvimbelwa mawuthi ufikelele kulaa ndawo. Haleluya. Siza kuvimbela ukuthi mawufike kule ndawo inkosi ekufuna ube kuyo. Haleluya. Haleluya. Uthi ke phaya kuverse 8 saqhubeleka naye, uthi ngenxa yakhe donakalelwa zezi zinto zonke, ndizibalela ekuthini ziyinkukuma ukuze ndimzuze uKristu. Haleluya. Ukuze ndimzuze uKristu kumele kunezinto endizishinqisayo ezindingqongile ukuze ndimzuze ncakasana uKristu. Ngoba bazalwane, ukuba sithi sesikuye kodwa kube nezinto ezisibhijeleyo ziza kusenza silahlekane noKristu. Haleluya. Ziza kusenza silahlekane naye. Haleluya. Ngoba bazalwane, izinto zalapha emhlabeni, izinto okwamhlamba athi omnye hayi noko nje ayinabungozi. Haleluya. Kodwa kube kusithiwa no kuyo. Ithi loo nto leyo imelene loo nto nentando yenkosi. Haleluya. Ithi loo nto suka kuyo ukuze ingakusi ekufeni. Ngoba xa sikuyo uKristu sinobomi obungunaphakade. Ngoba ububomi kuthi bazalwane, ukukuphila kuthi. Haleluya. Yingakho ke ngoku ibalulekile into yoba sizijonge ukuthi sinephi. Haleluya. Amen. Athi verse 9, ndifunyane ndikuye ndingenabo obami ubulungisa obo basemthethweni, ndinobo bungokukholwa kuKristu, ubulungisa ke obuphuma kuThixo ngalo ukholo. Haleluya. So bazalwane, kudingeke sifunyanwe sikuye. Haleluya. Singabikho kuye ngokuzenzela thina obethu ubulungisa. Haleluya. Kunezinto abantu abazenzayo babukeke ngokungathi bangawo amalungisa. Namhlanje siva ke bangcola ukuthi asuzuzenzela ngokwethu ukuba sibe ngawo lamalungisa. Haleluya. Kumele sibe nabo obulungisa ngokwenziwa ngokukholwa kubani? uKristu Yesu. Haleluya. Ukholo lwethu malubetheleleke uKristu Yesu, masibe ntonye naye. Haleluya. Khona ukuze sazeke ukuthi singabakhe, khona ukuze uThixo asenze amalungisa, ngoba uThixo uza kusenza amalungisa ngokukholwa kubani? uKristu Yesu. Amen. Yes. Haleluya.
xa singakholwanga kuye, xa singabambelelanga kuye, xa singekho mnye kunye naye, sibe ntonye kunye naye, itsho ukuthi bazalwane sisazimatshela nje, sisazihambela nje, ngoba uThixo ujonga abantu abancamathele kuKristu Yesu, awakholo lwabo olukuKristu Yesu, ababomi babo ababunikele kubani? kuKristu Yesu, ukuze abulawule. Abangazilawuleli ubomi babo, abangaphili nokuba kukanjani. Kulapho ke ngoku siza kwenziwa lamalungisa ngokukholwa kuKristu Yesu. uThixo senze amalungisa ayingqini ukuthi ulilungisa umntwana, ngoba ebona bani? uKristu Yesu kuwe ngokumkholwa nangokuhlala kuye. Haleluya. Amen. Izinto ezibekwayo kumthetho ke lowo, ekuthiwa ukuze ube lilungisa kufuneka uze enkonzweni everyday. Asisenze ezo zinto into masithini? Masibe ngawamalungisa. Ukuthandaza akusenzi ukuba masibe ngawamalungisa, kodwa into esenzayo ukuba sibe ngawamalungisa kukukholwa kuKristu Yesu, ukuba ukholo lwethu lukuKristu Yesu, sixhomekeke kuye, simenze ubomi bethu, asenzi noba kukanjani, sixhomekeke kuye. Nguye oxhuzula imikhala empilweni yethu, nguye osenzisayo. Siyavumela thina ukwenziwa nguye, siyanikela thina uqobo lwethu kuye, khona ukuze ibe nguye osilawulayo. Haleluya. Asenzi noba kukanjani. Ayikho nanye into noba ndikade ndinikele kangakanani ayizundenza loo nto uba mandibe yintoni? Mandibe lilungisa. Umthetho esiwumiselwayo awuzusenza uba masibe ntoni? Masibe ngawamalungisa. Siva ke namhlanje kuthiwa ubulungisa obo busemthethweni abukwazi ukusenza amalungisa. Ndinobo bungokukholwa kuKristu ubulungisa, kuke obuphuma kuThixo ngalo ukholo. Haleluya. Size ke kuverse 10. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe, nokuba ndibe nobudlelwane naye ngeentlungu zakhe, ndifaniswe nobokufa kwakhe, ukuba ndingade ndifikelele ekuvukeni kwabafileyo. Ndicela mama ukhe undifundele phaa kuNoncobo ke verse 10 noverse 11. Uyandisikelela kakhulu phaa kuNoncobo, in fact uyandicacela kakhulu phaa kuNoncobo. Uverse Verse 10. Inye kuphela ke into endiyifunayo kukwazana noKristu, ndize nam ndiweve ukusebenza kwawo amandla okuvuka kwakhe, ndibe nenxaxheba kwiimbandezelo zakhe, ndimanywe naye ekufeni kwakhe, ndinethemba lokuba nam ndovuswa ekufeni. Haleluya. Amen. Uthi umpostoli uPawulos apha, inye kuphela ke into endiyifunayo, hayi akafuni into ezininzi, inye kuphela into endiyifunayo, kukwazana noKristu. Haleluya. Nathi ke bangcwele kumele sesikholwa ibe nye kuphela into esiyifunayo, hayi maze kuba ninzi, kodwa masifune ukwazana nabani? noKristu. Uthi ke phayana, ndize nam ndiweve ukusebenza kwawo amandla okuvuka kwakhe. Haleluya. Xa sazana naye siza kuweva ke ngoku amandla okuthini? Okuvuka kwakhe. Haleluya. Siza kuweva amandla okuvuka kwakhe apha kuthi, ngoba kaloku siyazana naye, ayikho enye into siyifunayo, sifuna ukwazana naye ncakasana. Ndibe nenxaxheba kwiimbandezelo zakhe. Haleluya.
siyamazi wabandezelwa, wahlutshwa, wadelelwa, wenziwa konke. Xa sisazana naye ke bangcwele, sizawuba naye kwimbandezelo nathi. Sizawuba khona imbandezelo. Sizawuthatha inxaxheba kwimbandezelo zakhe. Kodwa sazi ukuthi noba siyabandezelwa, noba siyahlutshwa, kodwa okwenzekayo kuzawusikhumbuza ukuthi kanene kwakwenzekile nakuKristu. So loo nto iza kusenza sime, siqhubeleke, singabuyi umva kuba sikuye. Ngoba konke okwenzekayo noba kwenzeka ntoni xa sikuye, akukho nto esiyikhalazelayo, kodwa esikufunayo kukufumaneka sikubani, sikuye. Uthi ke apha ndibe lenxaxheba kwimbandezelo, ndimanywe naye ekufeni kwakhe. Haleluya. Simanyene ke bazalwane, ngoba wafa nathi sifile kwisono, nathi sife kunye naye. Sihamba ke ngoku sivuswa kunye naye, sihamba sikhululekile, sihamba sinelithemba. Athi apha ndinethemba lokuba nawe ndovuswa ekufeni. Sikhona ke bazalwane, sinenothemba lokuba sawuthatha inxaxheba kuko konke okwakhe, sakuvuswa kunye naye nasekufeni. Akukho nto eyakusixhamla, akukho nto eyakusibambezela, akukho nto eyakumelana nathi xa sikuye. Haleluya. Ndirhalela ke siye kancinci phaya ku-Efese 3 verse 17 no 18 no 19. Ukuba uKristu ahlale ngalo ukholo ezinhliziyweni zenu, nendele nisekelwe eluthandweni, ukuze nithi ndawonye nabo bonke abangcwele nibe nabo kanye ukubuqiqa into obuyiyo ububanzi nobude nobunzulu nokuphakama kwalo, kwanokulwazi uthando lukaKristu oluncamise ukwazi, ukuze niye nizala ngako konke ukuzala kukaThixo. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa ke apha ku-verse 17 unonco, kukhona ukuze ngokholo uKristu ahlale ngaphakathi kuni, nanga ningasekelwa eluthandweni nendele. Sibona ke apha ke bangcwele, umpostoli uPawulos eyicacisa indaba yokuhlala yokuba ntonye naye. Haleluya. Sibona apha esicacisela, ngoba uthi phaya ku-verse 17 ukuba uKristu ahlale ngalo ukholo ezinhliziyweni zenu, nendele nisekelwe eluthandweni. Haleluya. Ukwendela ke bangcwele kukunzula. Haleluya. Kukugxila, kukubetheleleka, kukuba nesiseko, kukuba nendawo yokuma, yenqa. Haleluya. Kukuhlala, kukusondelela. Haleluya. Endabeni likaYesu nisekelwe eluthandweni. Yonke lento ingenxa yothando oluvela kubani? uKristu Yesu. Haleluya. Uthando lwakhe ke apha kuverse 19 verse 18 uyaluchaza, uyalunabisa umpostoli uPawulos, uthi nibe nako kanye ukubuqiqa into obuyiyo. Uthi lubanzi, ububanzi nobude nobunzulu. Into ebanzi ke bazalwane yinto enzulu. Haleluya. Into ende yinto engenantoni, engenaso isiphelo. Uthando lukaKristu alunasiphelo, lubanzi, lujulile, alunakulinganiswa. Haleluya. Ngoba kubalulekile ngoku sesikuye sazi ukubaluleka koluthando, obububanzi nobubude boluthando lwakhe. Haleluya. Uthi apha nobunzulu nokuphakama, lubanzi, lude, lutheni, luphakeme, alunakukulinganiswa nato.
So kunyanzelekile ke bazalwane ukuthi sesikhona singawo lamaKristu, singawo lamakholwa, sibambelele, sibetheleleke, sihlale kuye, sinzule kuye, sifune yena, sendele kuye. Haleluya. Ngoba uthi uPawulos ezizinto ezinoske zisilibazise zangaphandle esisixeba ziyinzuzo ziyasilibazisa futhi zisisa ekufeni, kodwa ukhona yena obubomi kuthi. Haleluya. Amen. Siye ku-19 athi ke u-19 kwanobulwazi uthando lukaKristu oluncamise ukwazi ukuze niye nizala ngako konke ukuzala kukaThixo. Ndicela imama undiyele pha ku-verse 19 kuNoncoko. Nilwazi nakuba lungenakwaziwa nje, ewe niye niphuphuma bubukho bukaThixo obugqibeleleyo. Haleluya. Bendifuna lo ndawo ethi niye niphuphuma bubukho bukaThixo obugqibeleleyo. Haleluya. Xa sihleli kuye bazalwane, siluqonda oluthando olwendele, haleluya, olude, olubanzi. Ithi ke ngokulonto leyo siyasiphuphuma bubukho bukaThixo obugqibeleleyo ezimpilweni zethu. Ayikho enye into ephuphumayo. Into ephuphumayo bubukhona bukaThixo. Siva itouch kaThixo ngamaxesha onke, siva ubukhona benkosi ezimpilweni zethu. Luye luphuphuma ngokugqibeleleyo uthando lukabani? LukaThixo ezimpilweni zethu. Haleluya. Size ngoku uthi uphaya uMatthew 16 verse 26. Sisathetha ke bangcwele ngompostoli Pawulos othi ezi zinto ndizishaya indiva ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu. Uthi phayana ke uMatthew 16 verse 26, kuba kumnceda ntoni na umuntu ukuba uthe wazuza ihlabathi, haleluya, alizuze elihlabathi kodwa athini? Onakalelwe ngumphefumulo wakhe. Haleluya. Sivezele ngoku apha bangcwele nokuba umuntu angalizuza ihlabathi kodwa wona umphefumulo uyathini? Uyonakala. Umphefumulo wona uyalahlekelwa. Haleluya. Kuthiwa ngokumnceda ntoni na uba umuntu alizuze lonke ihlabathi, abufumane bonke obubunewunewu, abuve obubumnandi basemhlabeni, bezinto zasemhlabeni, kodwa ube umphefumulo wakhe yena utheni? Usonakala. Ngoku uPawulos ke bazalwane uzosikhumbuza ukuthi makhe sizikhethele ukuba ntonye noKristu. Siziyeke ezehlabathi, siphume kwinzuzo zento zehlabathi, kodwa sizuze bani? uKristu Yesu. Ngoba ukuba ngaba silibele zizinto zehlabathi ezisilibazisayo, siza kusenza umphefumulo wethu uthini? Wonakale. Ngoba sihleli enzuzweni yezinto zantoni? Zasehlabathini, ezingazusisa ebomini kodwa eziza kusisa phi? Ekufeni. Namhlanje ke bangcwele sizokhunjuza ukuthi kubalulekile ukuthi ezomhlaba siziyeke ngoba ziyaguga, ziyalahleka, ziyaphelelwa, azinavelu. Kodwa ekaKristu into iphelele, igqibelele. Nango bazalwane kubalulekile ukuthi uthi ngokuhlala kuye niyaliphuphuma bubukhona bukaThixo obugqibeleleyo ezimpilweni zethu. Kuya kuphuphuma izinto zenkosi instead yoba uphuphume izinto zehlabathi. Ndiza kuvala. Athi ke phayana uKolose 3 verse 2, nyamekelani izinto zaphezulu zingabi zizasemhlabeni. Siyakhunjuza ke bangcwele ukuthi make sinyamekele izinto zaphezulu, hayi ezasemhlabeni. Ezasemhlabeni bazalwane ziyaphelelwa. Ngoku make sifune izinto zaphezulu.
make sifune ubukhona benkosi, masike sishaye indiva izinto zezwe, siyeke konke, silahle konke, sinikele ubuthina kuye, awungame ayilawule impilo yethu. Haleluya. Amen. Ndivale siyapha kumaGalati chapter 4 verse 9. Galati 4 verse 9. Galati 4 verse 9. Ndifunda uNoncuko. Kodwa ngoku nimaziyo uThixo gxebe, ngoku naziwayo nguThixo, kutheni ukuba niphindele kwezo zithethe zingento ziphuthileyo? Ngani ukuba niphinde nizikhobokise ngazo? Verse 10. Verse 9 kuphela. Haleluya. Amen. Siyavala ke bazalwane. Uthi ke phaya 75. Ngoku ke nakuba nimazile uThixo, hayi kanye mandithi, nakuba naziwe nguThixo, nenza ntoni na ukubuya niguqukele kwiziqalelo ezingenamandla, ezingenalo uncedo, elithanda ukubuya nikhonze zona ngoKristu. Amisole ngokutsha. Haleluya. Apha ke bazalwane sendiyavala. Umpostoli uPawulos apha ubongoza abaguqukileyo ukuba bangabisabuyela umva. Uyabongoza, uyabakhuthaza ukuthi ngoku ke nakuba nimazile uThixo, hayi kanye mandithi, nakuba naziwe nguThixo, nenza ntoni na ukubuya niguqukele kwiziqalelo ezingenamandla, ezingenalo uncedo, elithanda ukubuya nikhonze zona ngokutsha. Haleluya. Ngoku bazalwane, apha siyakhuthazwa, siyabongozwa ukuthi ngokuba sesimazile uThixo, and uThixo ke ngoku nguye osazileyo, kungani na ke ngoku kuba siguqukele kwizinto zakuqala, siguqukele kwizinto zasemva? Ngoba kubalulekile ukuthi sesikholwa singabuyeli umva, masiyeni phambili. Haleluya. Singabuyeli kwezehlabathi, singafuni izinto zehlabathi, ngoba kuthiwa zona apha azinalo uncedo. Haleluya. Azinako futhi azinawo namandla. Umuntu onamandla onalo uncedo nguThixo ezimpilweni zethu. Haleluya. Xa singabuyela kwezo zinto ezingenalo uncedo, ezingenawo amandla, ithi lonto leyo silibele ukuba sikubani, silibele ukuba ngomphi onamandla ezimpilweni zethu. Haleluya. Siyakhuthaza ke bazalwane apha ekugqibeleni, siyabongoza ukuba singabi sabuyela umva, kodwa ngoku masiqhubekeni siyeni phambili nokukhonza inkosi, nokuba ntonye noKristu, nokumfuna yena, nokunamathela kuye, nokuba sendele kuye, sigxile kuye khona ukuze simzuze ngokupheleleyo. Ngoba ezi zinto ndikhe ngathi uqala zezi ezisiphulukanisayo, zezi ezingumqobo ezisibambayo ukuthi sazane ncakasane noKristu, sifikelele kule ndawo uThixo inkosi esifuna sibe kuyo. Zizo ezisibambezelayo. Ngoku namhlanje siyakhunjuzwa, siyabongozwa, siyakhuthazwa ukuthi masingabi sabuya umva, masingabi sabuyela emntwini omdala, ngoba umuntu omdala samlahla, samshiya, wabethelelwa esiphambanweni. Haleluya. Wangcwatshwa. Haleluya. Sivuka ke ngoku sambethe umuntu omtsha, siyindalo entsha. Wayeke wathi umfundisi ngenye imini, wathi siyindalo entsha. Ngoku ayikho ke ngoku into yobangela into yoba
siphinde sibe nolangazelelo lokubuya emntwini omdala, lokufuna izinto ezindala ngoba siva kuthiwa azililo uncedo. Haleluya. Futhi azinawo amandla. Instead oba zibe luncedo okanye zibe nawo amandla, zisikhupha ekwazaneni noThixo. Haleluya. Ziyasisusa kuye. Haleluya. Ngalo mazwi ke bangcwele lekufikelele nje ubakhe sikhuthazane ngalamazwi ukuthi ezakudala izinto masilibale ngazo, masiqunele kwezenkosi. Haleluya. Ezomhlaba azinawo amandla, ezomhlaba azinalo uncedo. Instead xa ubuyele ezintweni zomhlaba nasezintweni zezwe uyotshabalala. Kanti xa uhleli untonye noKristu Yesu ufumene ubomi, ufumene obona butyebi obungekhe boquthwe mntu. Nguwe ozawuthatha idecision yokusuka kuye. Haleluya. Ngoba yena ukuwe futhi unawe ngamaxesha onke. Iba ngumuntu ke oyazithathele lo decision athi hayi ndikhathele ke ngoku andisafuni kanje impilo yami. Kodwa ke namhlanje siyakhuthazwa ukuthi make sihlale kuye, masendele kuye egameni lika Yesu waseNazaretha. Ndicela MC.